Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab rau ib tsoom saib sawv daws na. Tsis no ces nyab coob thiab, dab coob thiab nyab roob thiab niam tais kab nrau thiab pom peb kuj caij lub tsheb no peb kuj lawv qab na, ces peb kuj pais nqa peb cov fawm Xeev Khuam npaj tag kuv hais rau nej ntawd ces tsheb tsis kam thauj los ces peb tseem laib pais tos pub pem Thib Xej na. Ces nej kuj sawv daws los caum caum nrog peb pais pub pem Khej no, tam sim no twb yuav tsaus ntuj ces peb kuj mus tsheb mus txog pem seb tag cas na ib tsoom saib sawv daws, es nej sawv daws los caum caum nrog peb pais nqa peb cov fawm Xeev Khuam pem Khej Phij Xej coj los ua tshoob rau tus nyab thiab tus nus Vij Cuab nkawd na. Ces seb ib tsam peb mus li cas no ces mam rov qab los tsom tsom rau nej sawv daws saib ua ke na. Ces peb tseem tab tom pib tawm tuaj pais xwb na, no peb txog tim kev tsheb ces peb tab tom pais na, nej sawv daws caum nrog peb pais ua ke. Qhov no yog zos Mus Loos na, qhov no twb qaub zos Mus Loos ces yog lub no. Lub zos no mas nyob tim kev thiab. Nyob tim kev thiab me nyuam yaus mas qhov pob nyob qhov twg lub zos. Nws tsis xav xwb, xav mas niam kho siab khuav. Xav nyob twb zog. Kuv thiaj tias, nws yeej npe hais tshaj plaws li. Tias thaub mas keej tiag tiag, thaub tsis keej mas xyov. Yog tsis qab npe nws kuv nce tsheb. Peb kuj dhau zos Mus Loos ces no peb yuav mus pub tom Noob Hab Khun na, tom Nab As. Zos Mus Loos no pais ces pais rau sab tim Nab As na. Kho siab zim siab. Nab Cab, yuav kev lawm mus tom Nab Cab, siab Nab As. Tuaj txog kiag pem no huab cua txawv txias kiag. Tam sim no ces peb kuj tuaj txog ntawm ntug zos Nab As na. Ces sab tim no Nab As yuav pais thaum lub zos no ces yuav mus rau pub pem Nab Nyoos no yog Npoj Qha ntawd. Lub zos no tus dej no ces muaj ntses tshaj plaws lawm tsoom saib, thaum ub peb kuj tuaj noj ntses. Ntses no thaum peb tuaj noj mas pom mooj thiab dab tsi, ntses dab tsi, ntses kam. Tuaj txog qaij tsheb peb mas niam qaij lawv tsheb. Lub zos no Hmoob mas nyob ze kev tiag tiag lub zos no. Ub, nkawd lawv twb txiav tauj yom. Pog laus, xyoo no kuv me nkawd puas yuav tauj na? Sij hawm no ces peb tuaj txog peb txhob yuav lawm ne. Ntawm Nab As, peb yuav pais rau pub pem Hmoob Hab, tsam txoj kev no phem luaj na los. Tab sis yeej tsis phem mus cas. Peb ncaim txoj kev no pais Hmoob Hab Thoob Khun pais. Peb kuj ncaim los rau sab kev no pem peb yuav pais Thoob Hab Thoob Khun pais. Kev mas phem tiag tiag li. Mam na me neej ntxawg, txoj kev no mas phem tshaj plaws. Tus ntawd mas peb tuaj pais tab tom ntuj los nag, tuaj mus txog tom tod peb cia li los rov qab los. Pem Nab Pham, pais rau Nab Pham sab pem. Kho siab zim. Pees cai thib xub li. Toob hav los zoo nkauj tshaj plaws. Koj ntu kev no kuv npau suav tuaj txog tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag, kho siab zim. Tam no npawg tuaj nyob ua ke. Thaum no los txhab teb los ces ab pov ces tib tug ces nkaus li. Ces peb kuj tuaj txog ntawm tus zos Thoob Hab na ces kuv yuav npaj pais tom tus zos Thoob Hab na ces nej sawv daws los caum nrog peb pais tom zos Thoob Hab ua ke na tsoom saib sawv daws. Txoj kev no lawv kuj kho los zoo kawg mas. Thaum zos Thoob Hab no ces lawv kuj muab pua pob zeb tag ces tsis tshua nco pa li thaum ub thiab lawv kho kev zoo zoo heev os. Muab cov tsev mas nyob ze kev tiag tiag. Ntu kev no mas lem tshaj plaws thiab. Tseem loj zog peb lub kab yom. Nws ntev ntev, nws ntev ntev. Tsis loj. Cas lub teb chaws twg los yeej nco pob tawb li os. Lub zos no lawv nyob tsis coob npaum peb, lub zos no ces lawv nyob raws kev zoo xwb. Qaug tsheb lawm. Lawv tsav tsheb lem mas cov nej txhob tso tsheb qaij qaij, lub tus lej qaij qaij. Txhob khiav tus lej vias. Ub, roob tim yog roob tsi os? Roob tim no. Yog ab lauj wb lub roob, ab lauj wb lub roob qab lub tsuas liab. Wb tuaj pem qab tsuas thoo ne, kuv hais tsis laib, kuv hais tias qab tsuas liab no txwj. Neb mus dab tsi pem qab tsuas liab? Wb mus si, neb mus ua si pem qab tsuas liab. Es kuv xav ib pliag kuv mam nco txog ua tsis yog sav. Lawv ua lej zoo nkauj kawg yom. Kev tsheb zoo nkauj kawg, kuv tsis thawv li. Hais lawv lub qab tsuas thoo na. Thaum Vaj Xaj zoo nkauj tiag tiag, tab sis nyob nco pais pom tsis tshua tseeb. Wb tsis tau haus npias los haus npias tag zoo. Twb yog kev puas yees cog paj tshaj plaws na. Ua kev ces ntshe lawv cov tsheb thauj av no. Peb kuj dhau zos Thoob Kwm Hab tuaj ces kuj pais rau tom Khoo Khoo na, tam sim no. Mi lov mas npaum mi li pais li. Nyob tom no dhau tom Nyab Yim lawv zos lawm ces los tsis tau na. Yim nyob puag tod, cas tias yim nyob puag tod. Nyab Yim lawv lub tsev nyob kawg nkaus tod. Nram qab ke. Lawv puag ta no tsis tau zos Thoob Khoo na. Peb tuaj Thoob Hab tuaj ces peb kuj tuaj rau Thoob Khoo na. Ces dhau qhov no ces peb mus puag pem khej na. Thoob Khoo. Khoo. Los cov zos no mas nyob ze kev no mas yog yus muaj me nyuam mas yus ntshai heev. Nyob nyob ib txwm lawv swm os. Lawv lwm. Lawv lwm. Lub zos ntawm no peb kuj tuaj muaj ib tug nyab nyob lub zos no. Tuaj, tuaj mas. Qis ko na, lub vov xwm liab ko na. Peb tuaj yim thiaj tsis coj nyab, wb thiaj kuv thiaj mus rub yim thiab. Yim qoj qoj npias yim tsis nyob qab nyab li, yim pais yim nce saum tsheb. Muab nyiaj ntxiv mas. Rau qhov koj puas yog haj yam zoo rau qhov tias yuav ntau yam. Saib xyuas puas yog, puas yog mas. Yog, yog ces yog xwb rau qhov. Koj pais nqa khoom ua peb qhov chaw ces sib npaj sib npaj ces kuj lig lig. No plaws yug mus cab kiag na hauv no. Ua lub pab tus dab tsi tom no zoo nkauj kawg nkaus. Vas pab tus xais. Kiag puag nram ub os. Tim ua si kawg thiab. Muaj ngas dab tsi pab? Peb caug ne. Peb caug noj hmo ntag. Tej ub yog tej ub yog. Lawv kis cees no thiab. Lawv kis cees pem no, lawv noj tom pas dej xeev koj. Lawv noj tod. Tab sis mas lawv kis cees ces yeej muaj txhij muaj txhua li mas. Peb kuj tab tom los pais puag tim tus tswv fawm Xiav Khuam na lawv. Peb txoj los nrad, nej nrog kuv nco na, tsis tiag peb txoj los nrad. Txoj qab thiaj pais mus os. Peb kuj pais thauj khoom puag tim, pais thauj fawm puag tim tus tswv tsheb uas nws thauj peb cov fawm Xiav Khuam los na ces peb kuj sawv daws caum caum nrog peb pais ua ke na. Kuv li dhau thiab kuv ua tsis tau, tsam ib pliag kuv ua li ntxhais ntawd. Kuv twb yuav mus tom tab laj, ces peb tsawv fawm li cas ces mam los tsom tsom rau nej saib dua na tsoom saib sawv daws. Tam sim no ces peb tuaj saib nej os. Tuaj txog hauv tus tswv tsev os. Peb yuav tuaj thauj fawm Xiav Khuam na, lawv tab tom ua ib rooj noj no thiab. Nej kuj sawv daws caum caum nrog peb pais. Lawv tab tom ua tshoob hauv lub tsev no thiab. Niam hlob, peb hnav no. Niam hlob, peb hnav no. Nyob. Koj tuaj sab tod. Zaub tsi? Yog zaub paj koj coj mus ua tsi os? Coob hnab nceb koj sib sib tsam ntsis muab ua vau rau hauv no mas. Koj muab tso pw los tom no koj mam tso khoom tsuam saud. Tsuam los tsis ua cas. Dab tsi os? Muab tso pw. Peb kuj tuaj tsaws lawv fawm ces peb kuj kho khoom na, peb kuj yuav pais. Tag kuv twb hnov neb tias neb mus de taum tim teb no ces neb tsis pais na. Peb kuj npaj laib, ces kuj tos nyab los txog ces peb yuav pais. Nyab roob mus twg? Kuj los. Tam sim no yog peb kuj nce siab los pais, maj kawg nkaus li tsaus ntuj. Tam sim no peb nyob hauv khej pheb xej, los yog tias hauv nroog Moos Cab tab sis peb kuj tsaws fawm tag ces peb kuj sawv kev los rov qab pw rau zos Pham Laj Vej, peb yuav mus ua peb rooj tshoob na ces nej kuj sawv daws caum caum rau peb pais seb peb mus li cas txog nrad li cas ces mam rov qab los tso tso rau nej sawv daws tau nrog peb saib ua ke ib tsoom saib sawv daws. Ces peb kuj tuaj txog ntawm nyab lawv tsev ntawm no na, ces tau tag ces tseem tsaws tsaws khoom ces tshim khoom los tso rau nej sawv daws saib. Ces tam sim no kuj tsaws khoom tag ces tshaib tshaib plab peb tsis tau noj hmo ces lawv kuj rau ib qho mov ces lawv tseem hu peb cov peb pais thauj fawm los noj mov na ces nej sawv daws caum caum nrog peb pais noj mov noj hmo pais ua ke na. Puas sab thiab na a lauj? A lauj puas qaug tsheb? A lauj qaug tsheb a lauj sab thaum. Zaub tsuag los? Mas nqhis qhov zaub tsuag xwb tsam no. Sau nqaij qaib os. Noj buffet mus. Coob na. Los peb noj mov na, tsoom saib sawv daws los hau nqaij qaib saw zaub, qaib saw zaub ntsuab ntxim qab kawg nkaus. Rau peb noj mov ua ke seb peb noj mov tag seb peb yuav pais ua dab tsi. Peb hauj lwm li cas no ces mam rov qab los tsom tsom rau nej saib dua ib tsoom saib sawv daws. Ces los peb noj mov ua ke na. Ces peb kuj los muab peb cov fawm xiav khuam coj los kauv na. Cov xib mas zoo nkauj tiag tiag li os. Leej twg xav yuav los kuj hais peb xa rau nej no yeej laib na. Cov no cov xib me me, xib no no li lawv hais na, cov fawm xiav khuam no ces zoo nkauj tiag tiag li, ntxim qab tshaj plaws li os yom nyab yom. Leej twg yuav los hais peb mam xa rau nej, cov no ces zoo nkauj tshaj plaws. Muab lam thiab tsis tuaj puas. Tsw nws puas pom. Ua nws txeej na, txeej ob kam na. Tag os. Ces peb kuj kauv ob peb pab na. Kuv tuaj hais kom. Ces kuj sawv daws npaj txhij txhua rau txhem txuj lom rau qhov no thiab na. Peb ua zoo qab zib thiab yuav kov fawm thiab no ces. Ces peb kuj npaj kov cov fawm, kov fawm thiab txhem qij txhem dos tas lawm, tas kuv mus da dej ces lawv kuj los txhem qij txhem dos ua ntej lawm ces tsis tau los tsom rau lawv. Zoo nkauj tshaj plaws cov xeeb fawm no me me es. Peb kuj kov lawm cov fawm no ces, tseem no lig ces peb kuj muab cov khoom npaj cia ces kuj pais pw thiab na. Peb mus pw ces tag kis peb mam sawv ntxov los ua kom mus phav phoj li 1 xuab moos los 2 xuab moos tej mam li sawv no ces kuv kuj los tsom li no rau nej sawv daws saib xwb ces peb muab tej zaub tej txuj lom tej khaws coj los cia ua li no ib pawg ces peb yuav pais pw ib me pliag kom txog sab sab heev na ces peb mam sawv ntxov. Tag kis thaum li 1 moos los 2 moos los ua teb na, los tej hauj lwm no ib tsoom saib nej los caum nrog peb ua. Pais saib zoo cas lawm tag kis kaj ntug na ces li cas no los kuv mam tsom rau nej sawv daws saib ua ke tuaj. Es nyob zoo rau nej na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus dua na. Peb cov fawm ces peb kuj kov lawm tiag tag no kawg lawm ob rooj nkaus. Ces mam sib ntsib nej dua lwm lub sij hawm tshiab los lub caij nyoog tshiab na, leej twg ho los pom no kuj los nias tau teg thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab, muaj tej yam zoo kuv tsom los thiaj yuav xa ncaj nraim tuaj mus rau koj na.